Bei jidderengem doheem ginn et aner Chrëschtdagstraditiounen. A well ech esou laang an England gelieft hunn, geet et bei mir net méi ouni Mince Pies. An ech si mer sécher, dass dir och Fans vun dëse klenge British Treats gi wäert. Fir meng Mince Pies brauch ech alles fir e Mürbedeeg, gedréchent Friichten, Orangeade, Gewürzer a Whisky. Mince Pies si kleng gedeckten Täertecher mat enger gedréchenter Uebstmëschung an déi mécht ee schonn den Owend virdrun, fir dass se sech gutt mat Whisky vollsauere kann. Déi Fëllung hei heescht witzegerweis Mincemeat, also gehacktent Fleesch, Mee 't ass kee Fleesch dran, 't ass nëmme gedréchent Uebst dran. Ech fänke mol u mat menge Quetschen an Orangeade an zwou Zorte Korinthen, eng normal an och e bësse méi eng kleng. An dovunner halen ech der e bëssen op d'Säit, fir dass déi nach Textur an de Mince Pie ginn. Da kënnt natierlech och nach Zocker derbäi, ech benotze Cassonade. An och nach Christmas Spices, also Kanéil, Ingwer an eng Pouz Muskot. Ah jo, an kënnt och nach e bëssen Zitrounesest dran, fir deem Ganzen eng Frëschheet ze ginn. An da rappen ech och nach e bëssen Apel derbäi. An da kënnt och nach Botter dran. An ech hu mer soe gelooss, dass se an England Suet dra man. Dat ass Beef Fat. Also nee, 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 bei mir kënnt gudde Lëtzebuerger Botter dran. Sou, an dat kann da lo alles an e Mixer kommen, fir zu enger Past veraarbecht ze ginn. An et kënnt och nach e gudde Schotz Whisky derbäi. 't ass e boozy Treat. Oh jo, also do spiert een den Alkohol definitiv. An dat kënnt elo iwwer Nuecht an de Frigo zesumme mat menge klenge Korinthercher. An elo geet et eriwwer bei den Deeg, an dat ass e klassesche Mürbedeeg. An heifir klaken ech einfach alles erëm eng Kéier a mäi Mixer, well dat ass wierklech déi einfachst Aart a Weis fir dëse Mürbedeeg ze man. Ech brauch heifir 250 Gramm Miel, 60 Gramm Pudderzocker, eng Pouz Salz, 125 Gramm Botter, en Ee an 3 Läffele kaalt Waasser. A sou séier ass deen einfachste Mürbedeeg vun der Welt, deen ech fir all meng Taarte benotzen. An dee ka lo agepaakt ginn a bëssen an de Frigo kommen an dann ass e prett fir gerullt ze ginn. Also an England kritt een d'Mince Pies am Dezember op all Eck ze kafen, mee säitdeem ech zréck sinn, muss ech se jo bal selwer man. A se si sou vill besser. Sou, a lo stiechen ech meng Taartebiedem aus. An da kënne se lo gefëllt ginn an dono kënnt och nach e klengen Hittchen drop an ech maan déi a Form vun Häerzer a Stären. Ei, ech freeë mech scho sou drop. An da kënne se elo gebak ginn. Oh, se richen esou gutt! Lo brauch nëmmen nach e bësse Pudderzocker drop ze kommen an da si meng Mince Pies ready. An ech zerwéieren se ëmmer mat engem gudde Flapp Schlagsahn, wou och nach e bëssi Whisky dra kënnt.